fáilte rascaidí nuacht DDR. Nuacht deargus dig. Tháinig fear cáide arás go dtí héireann. Dúir de chlán go raibh sé cáide le haid cúpla céad bliain. Anis, tá níos má ólas ag mar cara, néamh mágach. Cad a háil? Well, bhí na féir gobar agus bhí na cluachna róbhrom. Ach tháinig strantíir ar capabáin agus bhí sé chun ceir le. Ach hit sé an talamh agus bhí sé isteach í seanar dá. Agus tar éis sin, cad a hála? Tar éis sin ran, cá sé am ag féigeint le haid a fiam ceol agus na féine. Ach fuair siad bás blianta ó him. Ach farir tar éis am fuair sé bás. Cad a bhanam dó? Ó sin, me fiam ó sin mi ceol. Gur maigad, néamh Pádraig. Ruggaid beán is go dtí arturiscar. Nicola, cad é an scéile? Gur mágad rán tá seo beo a tuine óg le níomh gnó, an ar aithna agad ar an air sin. Gan mar bhaithna gom ba é mar chéile. Agus cad í aine túnis? Catá am dhéanamh tá tuairpáistí gom agus níl é nethir acu le tá príomhirst inis. Dúirt mé é ná chur cósa an talamh ach fós rinne sé. Agus sin é ar scéal aráscúd ar an sa stúdio. Gur maigad Nicola. Tar éis seo b'éidir joganna agus Ginner, muteach. An nóta sin, Críochnagmid le seanachil. Na bach na macamaki gus ní bach na macamaki leat. Fáin clasa San Diego.